Yang din! Hay, amo mayang, edi na minsan nga aldaw ang adlaw ko. Nagadayo ti turong dagit imatang mo. Ha? Apay, ada parikot mo? Ibagam ano da parikot mo, taplam mo. Anyat amom, no da maitulong ko. Pampanunutak ngamin no kasanok nga i-break ni Rudy. What? Ni Rudy? I-break mo? Nga umakon kan kuana. Awanan ti ayat amarikriknak para kan kuana. Anya? Makapakitod ka matan mayang. Siguro, ada sa baling agar aram ken ka, iso anak ko nam dayta. Kwa. Oh, dagita nga style, amok dagitan, mayang. Agpudno ka, asino tagdadaton ken ka? Agasam man, ta i-break mo ni Rudy. May salang atawan. Makagraduarin ti kursun a kinapulis. Basta, saan kon nga'y ayatan ni Rudy? Uray agbalin to a pulis, saanan nga agbaliw ti pangadang kuanya. Anya? Panunutak ka na impag no kasanok nga i-break. Kunak anagasat ni Mayang. Daputan na addaan iti kaayan ayat a responsable. Ngam, kastamat gayam, timbaga na ka? One friend, yak manamoy ti tayo babae. Ngabay kalakad to, kaya tumibrik ni Rudy. Sayang, nagsingpot ni Rudy. Kan nakadkadlaw anapod mo ti panagayat na ni Mayang. Di ko lang kiti, at sa baling agar-arang kinimayang, iso pa dalos-dalos man ang desisyon na. Ha? Asinuhay ko ma? Diyak pa'y masigurado na sino. Yung amok laktan. Itigas di kargaraw na. Amok laktan. Ay una yan day dya Mayang. Kadalos-dalos iti panagdesisyon na iti biyag. Siguro, kontraktor tagar-arang ken kuana. Iso ang naibawin kuno, ti panagayat na. Hay, ti awanan bain, a babae. Apa anak ko ng kanyak dayta mayang. Kinapudno na. Mas daawag hindi dayta nga imbaga. Pasensya ka kuman, Rudy. Ngam ibagbakaklaan ti pudno. Anya? Awan nga minan mariknak a panagayat ko kan ka. Nga mayang. Awanan ti adu pa sa Rudy. Dayto yun ti maudi a panagsarak nun panagsarita ta. Anya? Mang sapul ka lang iti sa baling ayatan. Saan asya? Tano siya? Saan kan ngay ayatan? Amok a masakitan ka. Ngam amang ano at adalang a masakitan ka. No agtali na edak ta. Ngam iti kinapudno na. Kat saan ka matin ngay ayatan? Amang ano? Ala, ditakan. What? As easy as that, di pa nang i-break mo kan kuana, friend. One friend, imbagaklaan mo ti pudno. Pudno ka dyan. May nalalaman ka pang pudno, ha? Alaman nga ron, ipudno man itakanyak no asino tagar-aram ken ka. Ha? Ama kagapo, iti kanayon mo apa nag-isem, dang nga. Si kakit di man. Maalaman, ibagakkan ka. Nung pangaasin ko maata, saan mo pa yung ibagbaka iti ure asino? Kunaktunit ka. Ha? Saan mo mat ama i-break ni Rudy nga awan makagapo? Ha? Kwa? Malala! Ibagamon! Dang nga. Ni kwa? Ni tebeng. Anya? Nita ba? Akong traktor na kabarbarulaan dito yung lugar tayo. One, tall, dark, and contractor ko naman. Anya? Ukiste sa ba? Lakatan. Ni Rudy nga bali na pulis. Insukat mo kit din iti kontraktor. Panagkunak ngamin, nanamnam ay to ti panagbiag ko. Nunit tabang ti agbalin nga asawa. Kontraktor ngamin kat. Hayahay buhay anya lakit din.
Isubalagayam asaan kun makikita ni Rudy a sumarsarungkar di tabalayaw. Tagayam, im-break mount. Nawan na. Naumak nga winin kan kwa na. Ha? Asino kay tinakitak akakuyog mo na minsan alimbabas kayo dito'y balay? Nag-isip ba't alalakay? Ina naman. Ay, ibang bagaklaan ba't tipod no nakitak? Nitabang dayjay nana. Wan, putno anang isip ng kontraktor dayjay. Anya? Isumat lagayam nga im-break mo ni Ruday. Gaputa insukat mau iti kontraktor. Ay, agan-anan ko iti panagsasaw yun nana. Saan lang adjust a kontraktor ni Tabang? Ha? Tall, dark, and kontraktor. Saan a kontraktor laang? Dakkel agaro ti makukwarta na. Dakkel siguro ti project na. Aywan anana. Katno ni Tabang, ti akin kontraktor iti flood control dito'y lugar tayo. Ay, una yan, mayang. Gapulaan ta kontraktor. Dakos mo ba nga im-break ni Ruday? Anya lakit din. Dua bulantan nga gahen ayat. Ngam aging gaita, saan mo pa'y anatong party promise mo kanya? Ha? Nakunam kanya nga igatangan na iti iPhone 16 Pro Max. Di ka madanag. May umadali naman pa si kontrata ko. Alpas lang na jay, tiba-tiba ti kwarta. Sapay la kumangarot ta kasta. Huwag ka di. Danag mo na kontraktor na ito yan. Ay wan gayam. Manungay ti mabingay mo ijay no bilang laang. Ay, dakil ah. Milyonis ko naman. Kontraktor ko. Ulit. Sapay la kumangarot ta pudno dayta. Tabang. Mamati ka ka diti ibang. Baga, nilaki di. Tibang, tiba-tiba tao ko. Saan ka nga agar-aramid iti banag a pagbabawyak? Laglagi pa, ngayon break ko ni Rudy a kaayan-ayat ko para laang kan ka. Anya? Kumusta kayo nga iti kontraktor akayan ayat mo, mayang? As usual naragsak kami latakinit tabang ko. Talaga mo't alinhipat mo namin pinsan ni Rudy. Manipod na daan ka iti tabang a kontraktor. Ay katuan atalya. Amok ngamin ang naragragsak nga amang tibiyag ko kankwana ngam iti dananto ni Rudy. Sika talaga. Ay, jak amo no nyat makuna. Gamala. Sapay na kumangaro. Tanit tabang di kagasat mo. Ay wana, husto ka iti daytang imbagam. Ni tabang at talaga tinaikari a para kanya. Tall, dark, and kontraktor ko naman. Anya lakit di. Ay, una yun, tikas tuya panawan na. Di mo lang sargagat titudo na. Huwag nga ron na. Dagitili na ba kawas ko din naman san pa'y alda. Aging gaita, san pa'y nagmaga. Awan pa'y kid din ti ipantikon. Madublin. Ani, sika talaga. Uray san ka nagpampantay. Inanam na to. Awanan ni Ankostra. Ay, sapay monson. Kapabayag day kuya pa nagtutudo na. Hay, mabayag. Tas tati kinabayag ti pa nagsublina. Ay, inayan. Day, tatila mo pang iturturungan may. Katuan mo't nana. Ang sa bagay. Gusto lang, magbayag-bayag. Tawan pa'y na mag-aapantik. Lalaki din. Anya! Tinadamag ko, kumare. Ha? Anya man tinatamag mo, kumari Talya. Nadamag ko nga inianod ka no tinapig sa adanom ti project datubang a flood control. Anya? Win mare,
Gapo nga minday ti awan sardeng na pa nagtutudo na. Nito bang ni Mayang ay nayanod nga takot laan? Ay, salbak ka talaga. Di pala nairaman na nayanod mo. Tinipid dakit di ati materyales. Iso kastala ang kalakang inyanod ti danong ti project da. Day ti Jack masigurado kumare. Basta tinadamag ko, inyanod ti danom ti project da. Nangangamoy malansa, kumare. Funny, funny. Anyati ko na. Ang mga nusan ang mabayadan ti project yung anayanot? Ay, hindi ita nga rin. Ti parikot mi ita. Natibag mo tayo. Anya? Kadlaw kami na tinipid mi ti materialis. So nga oray saan una yan napig sa tituda. Nayanot ti mararami da project. Medyo, una mo di dyan. Anya? Ay, kung naklakit din no, iti kabiitan na panawan. Kat magatang mo ti iPhone 16 Pro Max a promise mo kanya. Ay, kaawanan na. Pasensya kang may yan. Sana balay. Ano, adan to man ang project ko asumaranaw. Magatang kunton, dahil ta cellphone ngay bagbagam, may yang. Oho, kaanon to pa'y dayta taba. Mano mo din abula ng inururay ko dayta. Kung naklakit din no maitad mo amin akayat ko. Gaputak kontraktor ka, saan matgaya? Anya! Imbreak ko pa'y mat ni Rudy para kan ka. Sa ita, mayan anot ti project yo. Anak ko nampay, asaan ang mabayadan? Una yan taba. Salbag kita eh. Day, matutudo ti panawin ita. Gam igid-gidan mo maday ta pa nagluluwam si kamayang. Abay, Nana? ada parikot mau. Awan na na. No awan. Apay nga raw na kasta tilangam. Nakadkadlaw mga ada parikot mau. Nito kong namin nana. Ah, taapay. Slag bababawi ako na nakiayan-ayan kan kwa na. Kung naklakit din no kontraktor kat ado kwarta na. Saan matgaya? Namuno na ita. Anayan ti project nga aramidin da. Salbag kiti amin asalbag. Ni, awan mo ti nakakatkatawa iti imbagha. Apay nga katawa kayo. Makakatawa ang laan mo na. Si kakit di may. Apay no kontraktor ay ang gabing kang ado ti kwartada. Aha, nangalala ang matikas na mayan. Nana, Napamulaki din imbreak ni Rude, anapudno, kan manulaan atawan, agbalinan apulas. Ay, sinayang maumayag, anya lakit day. Insukat mo lang iti kontraktor, nga awan mat kasiguraduan ti source of income na. Hay! Imay kalagayam dito. Tapos agsangit-sangit si Kamayang. kasapula kami ti makasarsarita ito, Mare. Ito pa niyo. Ano sa? No adaman dakin basol si kanaeng. Gapulaang dayta iti padalos-dalos a desisyon mo. Salbag ka. Anya? Anya nga ita. Kunam ide, naragragsak nga amang tibiyag mo. Nung itebang dagbaling asawa. Ngam ito da dya arodi. Ha? Agasam man. Takiladlat ng tipa ng ibring mo kinikwana. Para lang kinitebang a kontraktor. Ngam ita nayanod ti project da. Agsangit-sangit ka kasta. No way! Mare. Awan mo, mayang. Inulaw na kalaang dadya kontraktor mo. Dahil tati magada mo iti kaslapaltan. Apa nagpampanunot mo. Anya lakit din. Oh! Apay pa ilang ay may ka dito'y balay may. Ay, wa? Imaya ko na ta, saan ka magaming nga reply ka lagi titiks ka?
Di ka pa sungbatan. Tiyawag ko king ka. Nag-break tan. Anya? Saan ka siguro at tulungan niya? Di ko nak, ag-break tan. No amok la ko mga awan gaya maganap ko kan ka. Saan ko la ko man nga in-break ni Rudy idi? Saan kumamakas na kamay ang Ay saan? No kunak ag-break tan. Awanan ti ado-ado pa'y asao. Ha? Ida ka pa'y lain niya ano ti nagpigsa adanom. Idi na yan ano ti project yo. Ha? Salbag kide. Awan sir-sirbim a kontraktor. Nita, idanalis ng uitay. Ay talaga! Idadanas ka talaga. Si kala ang tipor a kontraktor. Anyan lakit din. Bayang, napalabas ko matitay ni ba nga kaya nayat mau. Ha? Kasla makasangsagit mo italimabas. I-break ko nga minin nana. Ha? Impagarup ko, ananamnam ay tibiyag ko kankwana. Nam saan matgaya. Ay, Diyos mayo, marimar. Anya? Iti kinaado ti promise na kanya. Iti odi na, nayanod lang ti kontrata na. Di pala nayanod ti awanan pa'y na kontrakto. Ang mom si Kabayang. Nagmayan ka ako dutan, tapno man mariing ka. Agtagtagainap kan sama nga main. Nana, Ay, jakambaw, no anyat ibagakan ka. Anya lakit din. Awan? Awanin ang arud mayang. Awanan te kanayon mo nga ipampanakil tall, dark, and contractor. anya? Nakunam, adi pa'y lamayanon ni Tebang, iti panakayanon ti project da flood control. Kaya't nairaman kumamatan da ita, panagpampanunod mo pariba. Anya nga ita, naiwan kang nga. Tall, dark, and contractor sasawam. Awan mat, nagmamaayan na. Ti kinaado ti impromise na ken ka, iPhone kas kadaan niya dita, awan tungpal na. Siyo nga. Si Kamat, awan pa'y nasayaat nga ibalakad mo kanya kagayam mo. Pasig nga kakadakos ti sa usawang mo. Ay napaw, maiyak kaya. Oray adda na sayaat nga ibakaken ka. Awan mo na serbina, tabaribar nga ro, ti pa nagpampanunot mo. Nagsimpet ni Rudy. Ngam imbrik mo laeng para iti tall, dark, and contractor tabang. Anya ita? Ha? Nala, ita nga imbrik mo na ba nga kontraktor? Mangsapol ka manan iti politician ang naglaing agdawat iti pondo. Barang tumama ka, salbag ka. Sipating ka na eh. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Tulungan ka nga timplay ti kape. Ha? Empleyado ka dito eh? Wen, karugrugik lang. Si ka dyan ibagbagada abaro nga empleyado. Wen, John tinagan ko. Beth matinagan ko. O sige, tulungan na kang agtimpla. Ado nga min dagiti agpatpatimpla iti kape. Wen nga ron. Jun, dahito iti may sa atasa. Para kani Sir Robert, Kaduam ti asukar na, kani creamer. Dahito ti kayat na. Amok ni si Robert. Kano ba mi? Kasta ka rin? Kita ang manlangan niya. Agkatrabahuan kayo itan. Sir, at 20 kapem. Idisong dito lamisaan. Wen, sir. Ne. Junjun. Si Kamat Gaya. Wen, sir. Kaano ka pa yan ang rugi? Italaangal daw, sir.
Mano akot saratin niya sukar mo dito'y kapek. Kunanibit nga upat ako tsarita, sir. Nagbit ka nakasursuro Oo. Papanamon? Papana ko na di trabaho, sir. Punasampay man dito lamisaan ko. Nagrugit kami. Uwan, sir. Ken ornosan mo tanda kiti papapel. Sige, sir. Ay, aguray ka man. Adda ka din nakita matinapay iti kusina? Mabalin ka di nga iyalaan nak iti kapek? Uwan, sir. Kasta ati empleyado. Nagagal. Anya nga tinararamid mo, di opisina yaw. Nagkita kayo kadimatlaan, kini pare Robert. Wala nang. Siyak pa'y nga ruti nagserbi iti kapina. Mayat nasingpot matlakadikan ka. Uwan? Nangato ka no ka, ti saad na di ta akumpanya. Kat, anya pa nga di papaaramid na kan ka. Nagtimpla iti kape, nana. Kalpasan na. Nagtimpla man na iti kape. Anya, Namin anunak nga imbon ni Sir Robert anang timpla iti kape na nanang. Ison sa laang mo ti trabaho na iti ti parabaong ken paraigop iti kape. tumakter ka man kita. Nya nga matan. Sumipat ka pa Kit-kita ang ngaging ina na da tao. Tapay nga ginana ka, nakapanugam. Kagap-gapok lang iti trabaho. Naturog lang matinaramid mo dyan. Naturog mo ta sasawam? Kunam siguro jak amaw, nagtugtugaw ka lang iya opisina yan. Ay, katagsweldo akla tamait. Dahi ta rason ka, rason ti sa do. Ewan kaya. Nakita mo di Junjun. Naawat mo't gaya man iti kumpanya mi. Ay kat nasaya ata, insurong kumamot ta na. Makasursurun to lata Anusan na pailangan ti para timpla iti kape mi. Ubay ko ito dahil sa ngarapat nga utungkan kamates. Tapay, At naawat kaya mo ni Junjun, yung trabaho ni Robert. un nga rod na istorya ni Robert kanya. Ni Robert kat nga medan, tinsurat ni Junjun a character reference na. Kasta yan. Ay nakat ano sa yun aday ti maitet ko anatang. Intong agbungan to pa'y nagitimulak anatang, umayak tumanin mangtang. Jun, aginana ka man Ha? Tapay. Puro ka trabaho ditan. Kitaan man dagiti daddo mga empleyado. Ag cellphone dalaan. Mabalintag cellphone? Kabayatan ng adda dito trabaho? Katuan basta malpas mo ti trabaho. Anya nga oras ti palagtimpla tayo iti kape. Madamdam hapay. Inton alas 3 iti malam. Agdaman-damagakin ka. Anya dayta. Pasit ka dito trabaho, dagtimpla iti kape. Nabasam ka DJ Company Organization Chart? Uy, awan mo tinakita ka trabaho para timpla iti kape. May sabulan nakpay lang amin ditoy. Kasta talaga ti trabaho dagiti kaskadata kabarbaro. Kasta ka di? Ada ka dinadlaw mo kadagiti empleyado? Kas kumitan niya. Nagsasadot dan niya. Oras iti trabaho. Ang dagiti babae, agrit-retouch da. Ada ka dita nga agman manicure. Wan nga ron. Kasta ka di talaga dito Mimat Sir Robert, maturog laang ti aramiden na dita office na. Kasla day na ka na yun. Kasanom ama ibaga asadot dagiti katrabahuam iti nasaya at awagas. Diyan mo. Ano kasano? Sikat ti makamo amang discovery.
Sir Robert, papayaban na ka no? Huwag yun. Tangay sigatin na kagad. Mabalin ka di nga i-print mo dagiti files ko. Uy, nagado ah. Masadota ka tumakder kat. Wan sir, i-print ko. Ang sakbay nga print ka, itimplaan man pa iti kapik. Di mo liplipatan di tinapay pasurot na ah. Ha? Wan sir. Hindi na minsan. Nalipatam a pinalamanan jainted mo at tinapay ko. Kaya't may tanda palaman na sir. Wen, jay peanut butter ti kayat ko. Wan na sir, day talaga yan. Ken, kalpasan na maiprint mo dagita. Mabalin na si kapay lang ti mangi-submit iti report ko. Busy at ngamin ka. Nabanugak. Nay, dagida kamot adagos dyan. Wan na lang. Napampanluga ka nagtrabaho. Anya launa yan aya, ti aramidam di trabaho. Takas talauna ti panakabannog mo. Nagadutin paramin kanyang ni Sir Robert na lang. Agasam man. Tanamin ano abim mabakan imuli aki jagdan. Agan anos ka di anak ko. Nagsagat magkayang nila karuba tayo na lang. Sumsumrag ang awamar aramidan na. Ay, di mo ibagbagat ti kasta. Tama nga numangag na kat ipaikat na ka. Ay agasan, nagkiksa kaamangan. Basol mo no apay. Nagimas tumot kami tinluto mamasita. Agdayet ka matbasit at ani nagdakulan day tachan mo. Nagimas ti mangan. Awan ngamin exercise mo ka. Exercise. Nagmayat ti maturog. Kasano lang atan iti opisina no kasta ka akanayon. Adama ti Junjun. Naglaka nga ibabaon. Ay, abusado ka man ako na. Kasano nga numaamuan di boss mo day tang aramid mo. Jun! Uy, Jun! Bisak pa lang, Bet. Oras hindi pa nagtimplata iti kape. Bet, mabalin ka dahil sa kape lang tagtimplay tayo ti kape. At ipaparami di bus kanya. Uy, saan ang mabali na siya klaan? Nagado ti timplaa. Bet, IT specialist ti trabaho dito eh. San para timplay ti kape. Sir Robert, ato'y ti kapem. Apay. Ayan ni Junjun. At ka no aramidan na, sir. Anya ko mati aramidan na. Diyan trabaho na, akas IT specialist. Nan. Raman ako man da ito'y tinimplam akapik. Kurang matipait na. Nayunak pa iti kape, sir? Kan, sus, saan una yan naputot? Inya ti kanas kong agkape no kasta. Sukatakon, sir. Itimplahan kan iti baro. Ni namin Junjun ti para timplak iti kape. Sana bali. Intun maminsan langan. Isunto ti pagtimpla mi ti kape. Uwan, sir. Request ni Sir Robert. Anya deta? Kaya't nakano asikat yung timpla iti kape na. Sana ka nag-apply dito eh. Tapno para timpla lang iti kape. Isumat ti kunana. Kaya't nakano ti timplam iti kape. Bet, damagag man yan ka. Anya ka dito in-apply matrabaho dito eh. Ado kas kuma iti pete cash custodian kan finance messenger. Matlagayam. Ape, para timpla ka lang iti kape. Wan nga rod. Saan mat para timpla iti kape tinaplayak dito ikan. Saan ka man tanagan? Kasarita ko ni sir. Asino sir? Kano nagaduda sir dito eh. Si manager ah. Maaramid mo dahita?
Wen, kat na siya ti kanayon ng ayaban ni opisina na. Naglaw na ti kinalaing ko iti computer siya. Tanyat, iba nga magkankwa na. Iba kak tayo tangar aramidan dagiti pada ni Sir Robert ang nakatugaw dalahin. Kan saan da ngagtrab-trabaho, bet. Junjun, jay kape ka din dayta. Ala, sumrag ka tanay. Makakape akon. Robert? Ha? Sir? Nakatugaw ka, nakangato na kita sakam ni talamisan. Ay, Talaga gaya may naramid mo na para timplay ti kape ni John, ha? saan Sumot lagayam asan mo kaya tapay ka ni ti CCTV camera di ti opisina. Ta saan ka trabaho? Ada pa ipungan mo di tatugaw mo. Nayonam kumapay ay ti ules. Sige, ornosem na kita gamit mo. Tani John, ti mga opisina dito eh. Anya, taapay, sir. Agtrabaho gayam ni John, idinto ta si kakat saan. Kanayon ti panaginanam di ti opisina. Anya laki tinaklase nga empleyado ka, Robert. Dinaklapdan! Laplapdan ka ayamot. Ha! Makaungat ka talaga iti daya, Junjun. Dinadaan na kinibos. Tila inis istorya na. Puro pa madakis kanya. Apay apabasulam ni Junjun si ka Robert. Si kamot laeng tinangperdi itinagan mo. Apay, saan ka nabandog ang nagtrabaho? Sana na. Nalakalangot nga di trabaho kay opisina mi. Saan da ka pinagtimpla iti kape? Sana na lang. Talaga aje pud no trabaho tar aramidak itan nga inaldaw. Apay, saan na ka nga baon ni Robert? Mabutang tupay ang mga yabitinagan ko. Ha? Apay, nagapa kayo? Winarningan dya manager mi nanang. Kasano? Natiliwan damat maturog iti oras ti trabaho. Ay, saan mat nga may nanasaya at dayta? Talagamit nga minasaan. Saan mo atultuladan dayta anak ko? Saan ang nasaya at dayta galad ti masuswilduan nga empleyado? Talaga sana na. Kaya't ko timadda ni tinapintas a reputasyon. Kasta anak ko. Kasta tinasken a panunutom. Saan mo atultuladan dagiti daduma dita nga empleyado? Akas laris dayda kanayon iti trabaho. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Julia, ay ayatin ka unay-unay. Kasta akmat kin ka, Jerry. Amo, nakaragrag sakak. Gaputadyak pulos ni namnama iti biyag ko. Ama adda anak iti kaayan ayat akas ken ka. Si kahagit di mo. Jak ni namnama asiman ti agbalin a kaayan ayat ko. Saan nga imposible dahi ta mapasama, Julia? Kasta ti destiny ako nada. Saan ang manamnama dumtang iti biyag? Sapay la kumaa, ta saan nga agbalbaliw ti panagayat mo kanya, Jerry. Saan to pulos? Ikarit dahi ta. Si kalahan tayo etan. Ita, intun bigat, ken iti agnanayon. Ay nga, yaman akong kasta. Ay ayatan ka unay-unay.
Ungayam, agawid ang iti probinsya mi inton umay alawas, Jerry. Ha? Kasta ka di? Ang mga no kayat mo ti umay, kabayatan ang nakabakasyon ka. Kayat nakangamin ama-am-am mo ni nanang. Kwa. At da ngamin tinapatagapag nami kadagiti gagayim ka. Kadagiti padak asiman, inton umay alawas. Ha? Inton maminsan tulahan ti panagpasyar ko yung lugar yo. No agdanto man ang tinawaya ang bakasyon ko. O sige, no day tati ko na, Jerry. Amo, Manong Berto, agawid ti anak ko ito umay alawas. Kasta ka di? Wen, isong umay kanto ija balay, tapno makita yung ti agbalinto ang manugang ko. Ha? Tapno ibagakin ka. Si Man ti kayan ayat ni Julia. Si Man. Anya? Ay, mamati ka iti bagbaga. Si Man ti kayan ayat na kunakmanan. Saan akas iti kayan ayat ti anak mo agagangay a construction worker. Pumanukpok laeng iti martilyo di taig-iged. Le, apay ngay akasta mo di ibagbagam, ading pasita. Ay, punumat. Uy, Kasanumat nga men, nakapimpintas ti anak mo. Ngamiti pa'y laeng mat construction worker ti nakirelasyonan na. Kaslasaan nagpampanunot. anya? Naimbagpay ti anak ko tananakaw. Si Man ti kayan ayat na ko naman. Ang yalakit din. Anya? Ay, una yan ni Antipasita. Ay, di naman laang-laangan ti construction worker a boyfriend ko, tatang. Ay, bay amon anak ko. Abay amlaan masawon na ti kayat na asawon. Kan maysa, anya ko ma no siman ti kaayan ayat ni Julia. Di agyaman na tan no addan to siman a manugang na. Saan ang masapul nga guyaw pa'y lang ti sa bali a tao? Ay, day tagarod ka, anak ko. Awan babyang ko nga uraan niya pa'y ti saad iti biyak ti kaayan ayat ni Julia. Iso pa nga asi daman. Ta saan daman ang laang-laangan ni Kevin a construction worker. Ta map lang tilapayag ko. Ala, ay, bay amon anak ko. Saan adagita ti ibagbagada ti pampanunutan? Saan mulatan idang ikaskaso, okay? Ay, una yan, dadya abakit pasita. Kasta una, iti pa nang ipaspasikat na iti sima na boyfriend ti anak na. Iso pa'y kunam lang no sure. Ay, agra naman kit di Saan na ba yan nakikita iti personal ti kayan ayat ni Julia? Ayam, napanamatan ibagbaga iti tattao. Ugali na dayjay, idi pa'y beshi. Iso akarururod ko unay. Ay, ure asino mat marurod at talaga iti kasyang aramid na. Si man kano nga raw ti manugang nanto. Maadaan to kano iti napintas abiyag ni Julia. Gaputa ado kwarta jay si man na. What? Saan kano akasala kanya? Sa anak kano agpampanunot? Gaputa construction worker laang ti boyfriend ko. Laang ko na napay ti awanan baing. Awanan ba ina talaga dahil nga antimpasita, Beshi? Siman, ano siman? Sapay lo ko mga rod, ta santo nga agbali na piman, anya lakit din. Ay na, imbaglakit din ta nakasangbat ka na nagkapoy dyan Manila, anak ko. Una nang, ay, makabanog ti biyahe. Ne, kunak man no kadwam itatisiman akayan ayat mo, anak ko. Ay, kwa nanang, saan anak ka umay ni Jerry ita? Adda ka nung aming tinapatig apagnada kadagiti siman agagayim na. Anya? Nakunana kanya nga umay tula ka no pumasyar dito'y no addan tumanen tinawaya a bakasyon na.
Kasta ka day, anak ko. Ay, sapay magagaranak ang mga maamokin kwa na. Ha? Magagaranak ang makakita iti siman nga agbalin ang manugang kuntaw. Makapailag kamot kasingsin. Ha? Taapay, Julia. Pudno ka di tinadamag ko, ani Kevin kano ti kayan ayat mo ita. Ha? Unay kan, talaga asaan kamot nga agpampanunot anya. Iti kinaado ti lalaki dito'y lubong, ti construction worker pa'y laon mo't ti pinilim, anya laki din kasinsin. Anya? O, kitaan na, nakasirpatak iti siman. Siman ko naman. No agsasabat tayo iti clan reunion, ay nakababain ka. Gaputa si kalaang tinaidumduma ti kayan ayat na. Construction worker laang, ang martilyo laang tig-igaman na. Julia? Ngamda kami akakasinsin mo, seaman, engineer, pulis, ken soldado ti kayan ayat ni. Ha? Saan ka kadi ang mabain, Ana? Insan, iti kaano man. Saan ko nga ibain a construction worker ti boyfriend ko? Iso apa nga asim ko ma? Saan mo nga ibabati pa nagkitam kini Kevin? Maawatam! Ay na! Agburburok at talagang tidarak iti dayjay a Julia. Inton what? Madurab ko tingiwat na tagnakam. Oh, kita agman beshi, no talaga kit di malaing nga agburburan ka. Joke. By the way, apay, nagsabat kayo iti kasinsin mo nga dasiman na? Nasabat ko itay lang iti kalsada. Ay na, apo. Awan tinagdumaan da iti inana. Kunamla no sure ti siman nga ibang panakal da. Makapakudkod iti ulo. Ala, uray makapagudkod iti ulo. Basta sana iti baba. Keme. Si kagad di mother like daughter adi. Wow. Sa bagay magkit di ah. Ay naglastogan day dya kasinsin ko. Gapula ang tasiman ko no ti boyfriend na ya. Aguyaw-uyaw kit din. Ay apo, makapasair itirik na ya. Ay, si kagad di beshi. No para kanya, ha? Awanan di mako nagpay ni Kevin. Uray ibagada construction worker laang. Then, whatever, ha? Don't mind them. Anak ko, saan na siya? Di akimulmula iti sakit tinaka. Kasanumat kaming tata. Saan ko matidangan anuan ngam ay na. Kasta unay ang panangibabada iti kinatao ni Kevin kas construction worker. What? Ay sabay laang-laangan da. Eh, bay ablata ka ni anak ko. Ang mga nalipatam ti kanayon ko nga ipalpalagip ka. Awan, di makaabak iti tao na pakumbaba. Kanayon mo kumaatandaanan dita. Ay makapainsulto damat ngamin unay tatang. Iso ajak maliklikan ti makapungtot kadakwan ang lagi na. Eh, bay amlat sa nanak ko. Sana na siya at di makiapapa ko nakman. Anay ko, nagsakit matan ti tiyan ko. Day. Apa yan, anak ko? Sarsarwa ka matay. Ay, huwag nga rin nanay, nagsakit ti tiyan ko. Ay, sus. Amangan kit di mat numasikong kanak ka. Nanay, Ay na, di kasayaatan nga aramidam. Ingkag pa-check up anak ko. Numan bilang tamasikog ka. Ipakaamom adagos iti siman akayan ayat mau. Tapno ibagana nga agkalay sa kayaon. ha? Wan anak ko. Agtong
matumpal ka kuma iti imbagak. Wala nang, itamat lang ang mapanak iti ospital. Mapanak agpa-check up. Alawon anak ko, ingkan. Amo Manong Berto, masikugan ti anak ko. Ha? Ay nasayat ka dito kasta. Ading pasita. Ay nasayat ita. Tamadan ka mo iti apo ko. Ay, wala. Kengkag munaan na. Matungpal ko ti arapaap ko ang maadaan iti manugang asiman. Anya? Ay, wal, Manong Berto. Itatamasikugan ti anak ko. Sigurado nga ibaga ni Jerry nga kalaysadan ka ni Julia. Kasta ka di. Ay nasayat ang Makikalaysan ti anak ko. Ngam ti anak mo, awan pa'y, tamanupay amartilyo ti mapudpod, sakbay nga ikalaysana ni Ana nga anak mo. Anya lakit din. Anya, kasta man ang timbaga ni Antipasita kada kayo, tatang? Uy, isutin ako na itay nagsabat kami niya kasada. Isang kumot asal sa lutsunan. Yung apay nga isuti ibagbagana. Anya lakit din ay. Talaga aparam magday di abakat. Uray saan adamdamagan kat ibagbagana. Ungarod niya. May amo. Isa pala ko magaro. Kalasan na to. Tablo sumartang matatingi wa na niya opasita. Apay, sumardang ay tatang. Kumarkaro kit di ati pangasda nga ginano ko. Sa bagay mo titiya. Ngambay amo. Saan nga isuti pang panunuto? Never mind. Ako na ti English. Anya lakit din. Makapasalbagda nga gina. Nasaya ata sinong batang pa'y tiawag ko, Jerry. Awanan kay, di ba yun? Kasanuan na ibagam asaan asikat ti amat ti si Kuko. Pasensya kan, Julia. Kamsan ko may takder dayta. Gan may sa, manon alawas nga adda ka dita probinsya. Ngam ita, ibagam kiti kanya kasyak ti amana. Anyat amok ngay, lagda sa bali alalakim dita. Sana ya? Anya? Awanan kay, di ba yun, Jerry? Awanan kay, di ba yun? Pasensya kan bunak marin. Gan kinaputno na. Isuadyak kaya't di makiumay gan ka dita probinsya. Kaputaadan asawa kan anak ko. Anya? Pasensya ka na, Julia. Kaputadyak na ibaga idigin ka na ita. Yung dayta ti pugno. Agling nipatan, Julia. Jerry, mabit lang! Jerry! Anya di kayat mo asaway. Awan ti mapasamak ang kalay sa anak ko. Awan, nana. Kasanudaytan anak ko. Awan ti mapasamak akal isa. Gaputan nakiwin naswasan kanyak ni Jerry. Kanya ko na napay asaan ka nung nga iso ti amat ti si Kuko. Tiawanan ba na lalaki? Anya? Naku na napay kanya. Nga iso ka nung asaan nga imay dito'y. Tapno makiam ambo kada kayo. Gaputan da asawa ka na anak na. Diyan ka mo nupot no daytawan no sana nang. Ang mga nurason na lang tapno sana maaddan iti responsibilidad. Anya? Ay tiawanan ba'y na lalaki? Kunaklakit din no nakasara ka kun itinapod no asiman. Nang saan matgayam nanang. Tanagbalinak lang apiman. Julia! Awanan tarapaap ko ang makaasawa iti siman nanang. Awanan. Wait, kasanungay ading pasita. Ada ka din ti pitsano ka ano ti panagkalasa ti anak po. Ay, kwa Manong Berto. Awan pa'y. Kaano ngay gano'n? Ganyan, namagaan ti subay ko. Nang runa ita pa naglalami.
Kaya nasamot yung timalanitan. Anya, Isu nga urayag no ada umay mo iba ka ijay balay ka. ay, awan manong Berto. Nagwin na suwasan na Julia kanti siman a boyfriend na. Anya? Wan, iso nga awanan ti kalay sama pasamak. Tiyawanan ba inday jaya siman? Sus! Kasanong nga dagiti tataw? Hanapan mo nang ibagbagaan asiman tagbalin to abanugak mo. Ay di bakit nakababay? Ang lalaki di mo tayo. Nakababay na talaga ang manya ngay nga road. Ay, hulay nga minti palastog mo iti. Anya nga ita. Ti arapaap mo ang maadan iti manugang asiman. Ti mo't anak mo ti nagbalin apiman. Salpak iti. Anya. Anya? Kaya di asaon? Saan nga itakder ti siman anak kasikog kini Julia ti sikog na? Saan ka no anak ko? Anya laki din ko nakmanan. Kastaon ay apalastog da. Nga uray dala uyawon ti boyfriend ko a construction worker. Ngam anya nga ita. Diyos mio marimar. Bala, bay antan anak ko. Ay tinapatagkit ayos kayo iti kayan ayat mo. Awan pa rin ko iti nagbaita. Sa bagay magkit di ah. Bay amda pasita nga gina. Tapag nakban na. Nagitinalpas ngayon sa usawang da iti kalabas. Ay, JC man nga arapaap da. Iso damat ita tinagbalin api man. Umay ka man, Beshi. Mapantaman di tersena ni Auntie Flora. Ha? Anya taramiden tayo dyan? Basta! Napalabas kong kami ni Julia itay. Sigurado nga tayo di pailangan ginga ita. Anya? Ay, si kakatiman. Ala. Alaman langan kaduan ka. Wan umay ka. Tamapan-taman, baraan ti awanan ba eh? What? Hoy, masikog ni kasinsin mo la. Saan kumot atong paon si kakit di mo? Agyaman kit di at masiko. Tano saan, ipungod ko kunak tumas. Oh, kasinsin. Si kamot gayam. Wanchak nga raw. Kat, kumusta nga iti man akayan ayat mo? Damag ko nag-break kayon. Anya? Awan sapay ti lima abulan nga gayan ayat kayo ngam ita. Awan kayon eh. Kwa. Naguyaw kayo nga gina. Ibagayo a construction worker lang ti boyfriend ko. Ngam at least, da kami aging gayda. Awan ti ilimlimod mo iti tunggal maysa. Ha? Ngam si ka, anagarapap ang makaasawa iti siman. Si ka mo tinagbalin ita a piman. Ay, piman kamot. Ganabom ita ti kinadakas ti ugali makasinsin. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.